Chakhesangmi zho kheko südü daze. Civekho lü po thüzüko po südo, thana thüzü tsoleko. Union Minister of State Rajeev Chandrasekhar u krüne be mhatho zoko pü tüzü mütüzü hetho thi küdo po sülizi. Nagaland legislators mu party mütako u kümütsü küdi sorkari lü United Democratic Alliance thi küdo po sü. Dimapur District Administration e frontline worker ko Covid thüsa tüce u mhatho thi ba sa kütako kükho mhatho thi sülizi. Thüzüko küsa sode po südo. Skill development mu entrepreneurship süsa electronics mu information technology zo Union Minister of State Rajeev Chandrasekhar ndo Dimapur lü Monken Apparel mu khümüne küthi mu training unit lü vo sü. Unit so Skill Development mu Entrepreneurship Ministry Sankalp kho project kükre küsa thizü mhatho pülüzi. Minister utü küzü pülü kuzoko mu Additional Director DTUDA Anung Laphom zü kathi küsüce Monken brand so Underdeveloped Areas Department ne Nagaland lü local designers mu bemhatho küthiko po jene chophü küve thi küdona thi küsü po sü. Additional Director posa küsü Anhia Market Linkage Hub kütasa phu ana thüthiko lü ika ngo mukoi küdona 29 Eastern Nagaland District Headquarters dako lü südü küsü po sü. Sülü Union Minister e traditional craft ko pu skill mu technology sa mhathi pü müzü müzü thi küve kümüle po sü. Künutso Minister thüzü küthomi ce Nagaland lü center koko ube khitho küveko tüzho thace ba mu central mu state sorkari ko celü ika kokho hipu utülü tüzho zü hetho thi küdo po sülizi. Independent MLAs sa NDPP, BJP mu NPF legislator süsa party kotako ndo Kohima lü kühui sülü House e Nagaland lü ükümütsü küdi United Democratic Alliance sorkari thita küdo po sülizi. Kühu lü 193 nha party süko joint resolution sign thi küsü po sü. Mu kühu sa Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu thüzü küthomi ce sorkari United Democratic Alliance müsükü thopü Nagaland Legislative Assembly Speaker tsü küdo süsa Nagaland United Government küde United Democratic Alliance thi küsü maphi ko pü umudo küdai po sü. Küya küsü lü legislator mütü küzü mütü na Naga political ne mpezhe sü küdo. Konwe po sü legislator ko thüne na ulü künyi thi kübana ga thi küdo koko zü kühu keke küdo po sülizi. Assam Chief Minister mu North East Democratic Alliance Convener Himanta Biswa Sarma tsokhi zo mücho püna Dimapur lü vo Naga political koko zü kühu dazü. Ve ko zü kühu küta mhüzü Chief Minister Neiphiu Rio zü kühu ka küdo Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu po sülizi. Kronu posa küsü lü Nagami ne mpe küdo lü interlocutor masa A.K. Mishra mütho süda mu United Democratic Alliance legislator ko püzü kühu ke küdo po sülizi. Frontline worker ko umhatho tüce COVID-19 küthi he mo kütako kükho lü Dimapur District Administration do zokhe pü küsüsü sülü ika lakh kiri pü uche koche lü miko va phi sülizi. Zokhe tüce Deputy Commissioner mu District Disaster Management Authority Chairman Rajesh Soundararajan ne COVID-19 thüsa la mo ba zo shi thümako she mo mu mi pü küthi mo kha küdona kürade mo shi frontline worker ko uküre mütülü thümako khühi mu uku zona utho ukühü kha küsü po sü. Nagaland lü zodo vala 405 nha COVID-19 küthi tüki kütsatho thizü po sü. State Integrated Disease Surveillance Program zodo mütsü COVID küthi zü po küsü lü 225 tü mu mi 800 sadalizi. Shi küzü tülü State Health mu Family Welfare Department ne thünomi nune kübako samoko küba hulü künyi po sü. Thüma sa küda 200 dolü nohü kübako 110.3 küdana department ne thünomi nohü kübako po küthi müka müküdona dawo ghi mu COVID-19 zoko mütü müji mo küsü po sülizi. Nagaland lü do COVID-19 küthi hesare tülai, süko Tuensang lü 21, Dimapur 20, Kohima 92, Phek 5, Mokokchung mu Peren 2 lü 11. Süko sa küthi tüki mütü küsa 344, mi 367 süho ki lü mütü küsa 9652, süsa mi 1 sasa küta lü küsa 339 khoda. Mu tsü 471 thiba lizi. Government Middle School Jakhama head teacher Sodesuno Zao National Teacher Award 2021 ngo ki kuholü School Education Directorate ndo Kohima lü künü zokhe kuhubai. Zokhe tülü advisor KT Sukhalu e Sodesuno pu mhatho thimve küsüna u künü pode department pupo Nagaland district mütülüvo küphimi mu kümütha kozü kuhuzü ghade thisüto mu süce kümütha kikre ko she u khasa sü kuto posü, sülü potsü kümütha kori mu küphimi tsa küta sorkar lishi ceko süku kümo pu ukune mu küphimi cepo mo sü kübai posülüji. Sülü Sodesuno Zao e department mu pu staff ko pu sa tha küsü posüde zokho ngo ki lü tüsozo vo kütoko lü u khasa sü mu sü khe ku küto posülüji. Uzi advisor e National Teacher Award 2021 pu Sodesuno Zao tsüsü. Southern Angami Youth Organization, SAYO e Kohima District kho Viswema lü Rest House cum Dzukou Entry Counter kha khesülüji. Kotho süsa she SAYO website mu bylaws 2021 mu Dzukou Valley Eco Tourism Management Authority release thisü. Zokhe tülü SAYO utso müzada mo ghazo, zo mu hisa hüvo kuto küna mhathi küsü Youth Resources mu Sports Advisor Zale Neikha posülüji. Süsa website südü küsü tülü medo yokhe Dzukou mu Kezoa nyelü udzü potüla sü mu utso posü mo küsü pu posüde. Website lü kekreko zo kümo Dzukou ghazo mu information database khasü püsü national, international ghavu ghavu tourist guide ko süsa rules mu regulation mu ticket vakha kutoko sü kuto posü. Süsa she entry ticket counter lü ticket pü küvo mitsü mu ghazo lü cegeta kuho mu plastic pü küvo mütü tü küto posasü. Mu süyelü COVID-19 kügü daqo kümütsü pü sorkari daqo cako lü tüce keo tü thapiko rüsü kübalü hi thüdzü küghanimiko ughi mu kükremi khühisü po ghi. So thüsa küthi hi la mo zo tsüna lü küzo ta hi. Süsa mo sü bu zo kümosa chozü vo hi mu tsosü, u tso ta kühu mask sü, u dolü hu zü feet 6 küchiha mu u be uzü müsa ba mo sü. COVID küthi koho pünai mo sü kütasa National Helpline Numbers 011-2396946 mu 1475. State Helpline Number 1800-450-0010 hükolü kükhüshe ve. Thüdzü tsoleko püla südo. Union Minister of State Rajeev Chandrasekhar e ukune be mhatho zoko pü tüdzü mütü zü hetho thi küdo posülüji. Nagaland legislator mu party kutako ko ukümütsu küdi sorkari lü United Democratic Alliance thi küdo posü. Dimapur District Administration e frontline worker ko COVID thüsa thüce u mhatho thiba sa kütako kuho mhatho thisülüji. Mu thüdzüko YouTube channel AIR News Kohima lü gani sai ve. Thana thüdzüko tsole.